anak-anak rame ngopi ah. Demen rame begini dan nih, ini biar hidup namanya tongkrongan. Lah emang kalau nggak hidup gimana? Lah apa gua mau ngopi di mari, Andre. Oh. Lalu kalau mana ke bina-bina udah Andre. Bahasa mana lagi tuh? Lah itu biasa Sunda lagi viral, ini lah ya. Lah, Viral. lagi viral, lagi bina-bina euy. Iya. Emang artinya naon eta? Ah udah gua mah ngikut aja gitu mah. Lah kumaha sih weh? Lah iya lu bang jangan ngajakin gua ngomong Sunda Andre, gua kagak tahu. Tau gua salah ngomong bahaya ya Nay. Ya, Tapi mata lu kotok juga, Ki. Apanya? Orang tengok bertiga doang kata rame. Lah namanya bertiga mah rame, Bonai kalau sepi sendirian. Lah iya kuan ya. Lah, Lah, ini ilah kopinya empat ini mah. Lah, ini Rokok empat. Lah air sampai Roman di sini aja. Air gua Oh, ya, jangan, itu bahaya. Roman-Roman kopi gua belum lu seduhin nih Andre. Lah apa lu mau dagang kalau mah Andre, temen datang pengen ngopi lu seduhin. Entar dulu apa Roman ke bina-bina gua Andre. Gua baru mau bakar rokok ini Ya, romannya. iyalah. Ah, Dagang lagi tuh dia seduhin kopi temen datang. ah suka-suka gua, warung-warung gua. Lah, datang begitu dia melan. Lah, dagang begitu. Lah temen mesen kopi kagak dibikinin. Dan tantangan katanya. Duitnya kali keluarin dulu Bang Joy duitnya. Masalah duit mah, Dri, mau gua mah gampang. Pokoknya tenang-tenang aja, belum ada. Oh dibayar. Besok mah besok, karang mah karang. No, no, no. Ah. Buset, bukan main elah. dia ya kan. Kalau dia mah jarang nongkrong, nongkrong gak ngilang lagi ntar lamaan. Boy-boy yang dangdut dulu dah. Gua udah paham banget dia lagu-lagunya. Ya, hilang lagi tuh coba itu lagunya. Iya, elah lo. Dih, Ah. kopi. Kopi mana kopi? Yang kopi. Elah pakai manggil yang kopi. Wah, apa pantes banget ini. Orang-orang beli nyeduh sendiri. Lah, biar Ah, udah kagak seru nongkrong di mari dah ah. Mending gua pulang aja dah ah. Lah jangan lupa itunya. Apanya? Lah gelasnya. Lah, Biarin aja gua taruh sini aja gua Lah malas lu yang udah. bikin. Udah capek banget gua, lo Lah, mana? Baru bawa, Ki. Lah lu tadi yang gua bikin yang sendiri. beli, gua yang bikin, masih Lah gua iya, balikin makanya lagi. lu pulang sendiri. Lah budak amat lo mana gua, gua pulang ah. Lah bodo amat lah. Ki. Wah, gua pulang. Ah, begel mah. Buset dah, gua dikata ABG, emang gua ambekan apa? Lah iya, abis lu belum bayar kabur bayar romana. Lah, gua kopi nyeduh sendiri, ya enggak? Lo kagak menyeduin. Ah, ilah enak banget hidup lo namanya dagang. Lah iyalah. Ah, dasar lu, pedagang daglok. Au! Pok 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 pok.